Já, Þórður, þrjú stig í dag, þau voru mikilvæg. Já, voru mikilvæg og erfið. Þið þurftu að hafa mikið fyrir þessu. Já, klálega. Við spilum vel í fyrri hálfleik komst mér. En í seinni hálfleik datt þetta svolítið niður hjá okkur. Grindinga voru bara sterkari í seinni hálfleik, þegar náttúrulega þeir bitu vel frá sér og hérna, það kom okkur svo sem ekki það vart. Þið voru kannski að falla undir aftarlega hérna í seinni hálfleik, en það slapp. Já, það slapp sem betur fyrir, en það var ömurlegt að fá á sig þetta markað. Það reyndi að gera þess gott í þetta mjög vel að skora úr þessu, en við náðum með þrjú stig og það var allt sem þurfti í dag. Það var mikil barátta og harka og kannski við varum að búast þegar hérna, Gauði Þórðar leiðir sína sveina inn á völlin. Var eitthvað sem kom þér óvart í þeirra leik? Nei, í raun og ekki. Við erum búin að sjá mikið að leikja með Grindavík í sumar, þannig að það var ekkit, svona, ekkit sérstakt. En kannski kom mér óvart, ég held þeir eru grimmari í upphæðu leiks, ég held það, en þeir eru grimmari í seinni hálfleik og ég hef sagt eitthvað vel valið orðið á hálfleik. En hérna, þriðja sætið innan seilingar, er ekki stefnan sett á Evrópusæti? Jó, við gerum það, ég veit nú ekki reyndar ekki hvernig leikinni fóru í dag aðrir, en hérna, við setjum stefnuna á þriðja og fjórða sæti og þangað ætlum við. Og gríðarlega mikil leikur í næstu umferð. Já, erfiðu leikur í Vestmannheim í næstu umferð. Ég menn náttúrulega erum með frábært lið á sýntaði sumar, þeir eru gríðarlega upplýðir. Þannig að það verður hörkuleikur. En hvernig er svona mórallinn innan liðsins núna eftir að þið mistuðu Bretana? Við ræðum ekkit þá lengur. Mórallinn hjá ykkur er fínn, punktum með það. Þannig að þið skilur bara hvað þið? Skilum hvað endur þeirra, þeir eru fortíðin.